тамашалаймыз ауылда қапшанда әңгімелеп жатқан әйел мен күйеуі. Жаным. Анау тұрған. Жұлдызды көрдің бе? Не тұр ғой? Иә, көрдім. Ол менмін. Анау жанда тұрған. Дәл жұлдызды көрдің бе? Ол кім? Ол сенсің ғой, білесің бе? Анау тұр ғой, екі жұлдыз. Иә, иә, иә. Қызым жұлдыз. Ортасына жұлдызды көрдің бе? Иә, көрдім. Біздің енеміз сияқты арамызға түсе береді. Мақсат! Мақсат! Мен жоқ мақсат! Мақсат жоқ! Мақсат жоқ па не? Жоқ! Шықсын өзі! Қалай шықсын сонда?